Johnny thok haide. Baba, Lara kinoma tharga adum toro, yanida. Tombi yam matha sana. Ibungo, Lapu hori dusu, yaude, La sulaitene. Kamai tone. Karaka kausiro, Nupa singdi, Nuaido mandene. Johnny na. Adubu, aduk live dubu. Pukam lakari noma yengoda paba. Haine riva wahai singdu tabda, Tembi de hauna noktore. Henry na, Johnny ki makokta kaksi kok lau na hale. Mina isine hek ngang thorak pusinane. Jugo chaba mate hek ngang dine. Nang ngamai bo. Johnny tu navagi sugat laga. Huran banang hore na tifai ge hairoba. Nungai ni. Kai de tobunu ying tabani. Henry su ikai na Tembi da muk yengai. Aduga mamai du laithokhi. Talak tu dani. Muktagi mioi sing Henry khoina phuramba sing du lai. Amuk makhutana utup ka pairagani laiva adu. Henry khoisu ngaktuna leiram ba pot sing du paina rei. Johnny thang ama pairaga laune ngambadi lao. Nupa sing du changsilake tawi. Johnny fat James ki mamangda lepaga lao ngambadi natik thokpa laknage. Henry na wari fajana sananaba yam kanna honai. Ngai khomukta inausa aikhoi masen khut thoknaraga kari kana doino phatte khangaba Muktagi damakta nakhoina lepise nangi imung manu ima baba pumnamak leiba khangba ngamdana leirise nakhoi karisu khangdabra. Nupa singdu tumina ngahak wakhal khali. Henry khoisu makhoi gi wa asi taradra haina. Aikhoi mayam changlaga Muktabu maithibu oiraga hanagi matogum tangdu leitana lehalasi nakhoi di masi pamdabra. Khanghaude nupa singdu sakpham amam olai tasengna hairabada makhoi singasi Muktana wakhal sing amat thokhandana namsinduna leikrabani. Masina makhoida afa fatta haiba si karino haiba khangdre. Makutta khulai faiduna phunana vayam kanna tawrei. Makhoina khut thaba horabanina Henry khoisu khut handuna phunarei. Lakiva singdu makhoina phuvdagi ta duna leire chaina aduna. Mikuptuda Henry khoina makhoibu kokthok chamthokpiduna anam aha churiwa dudagi kokthok pirami. Nupa singdu gyan tarabgum wari watai sanaba yare. Makhoi khulsigi phibam singasi khanglibani. Makhoi gi nupi angang mama mapa amatta makhoina gyan tarakpada leiramdava asida yam kaplami. Tombina ibungo sa yare madugi mathau oide. Haujigai khoi punna karamna mukta maithiba pigani haiba asi khanaba mathau tai. Henry na inau singamadi iyamba mayamda aina hainingbadi haujik nakhoina asumna gyan tare haiba asi Mukta khoida khanghandaba makhoi gi thabak thoramda thugaiba apanba piba kari tawri haiba asi aikhoina ngahak liktana khanaba ama changi. Matamduda aikhoina makhoibu maithiba piba ngamgani. James na louribati mamma khoida sumkhang khanghanba yade kari gumba khangkhradi nakhoida su awaba tagani. Aikhoina karamna phatrava sahing sawa nupa adugi manakta chatkadoribana magi masuktu ubada ikutta pairiva thangasina mabu kaktuna halavasu thamoisina pelaro manane aigi hek ichabu minungsi leitana hatkivado mafam aduda pendrava aina mabu hatlage haina chatkivani adubu ai aduma gyan takidre. Muktana magi mi oina thamiba mi singsigisu Arun banungaitaba wari kaya amasu leiribani. Mahakna mantra jadu sijinaduna phaduna magi oheningba maongda adumak ohenbani. Mayamdusu makhoina tawgadaba thabak thoram pumnamak tanaduna kari tawba yai haiduna khanaraga chatkre. Talaktuda santidu yam hauna imungdagi laurei. Kanale ibungo ibe masi keno matawkhrene he. Wahaidu tabda Henry khoisu imungda changlei. Tembidu chak thonglambadagi lekthaduna leirami. Makokta ising thabiduna thanglaga phamungda purei. Santi su Tembi kaidore haiba du ma khangba maramna nungaitana ibe masya mama oigadore. Wahaidu tabda Henry amunna yanglei. Masadu tawpham ama khangdana leiba du uvda Santi su nungaitana kari su khanganusya ibe masu wakhal nungai hansi. Johnny tapna angang ama yiblammisina kamai tobunu. Henry na sauna makhongduda chabe launa netlaga huranba. Johnny du tikhattana laurei. Maulumbasidi Tombina hai nakhoibu angang sunate ngai khone tapna ngangno yadro mana I khong nelai sidi. Tembi di wakhal charang narami haraugadoribra kapkadoribra haibasigi wakhalda ma yamna chamamne angang sigi khalagadi yamna harauba nungaiba nungsibana masadu
थल्ली अदुगा हेनरी इमुंगसिगे अमुक खल्लगा वखल नुंगाइजरमदे असुमना मतमदि हौखिबना नुमिदांग ओइसिलकले हेनरी खोइसु मुक्ताना करी तौरुकनी हाइबा सिदि खंगबा नते मरम असिना मखोइ चेक्सिना याम कुपना युम अदुगी अकोइबदा लेरी जोनी दु माना अवांग थंगबा दुदा लेपगा लेरिङैदा ममित ओइ कै ओइ तौबा लंगत्रिक लंगबा मा याम मुन्ना येंगलगा लेबा दु अमंबा दुदा ओइ जोनी ममित दु लाउथोगा येंगी करिनो सिबो मुक्ताना थाजिलकबा बुत सोय ओइरमने कीरनी काय तौरी माले बुत फारगा थोंगलगा चागिन लेरिबा इंगोंदबु खंगनिदना नंग असी हाइरगा माना लाइरोन खरा सोंदुना लेरिबा माइकै दुदा लंगसिलि अदुबु उरिबा पोसक्तुदि मची अमत लेंगलमदे तुमिन्ना दुमक लै कइनु सिरिया मंत्र नुंत्रगा अमत चंगदिनि करम मखलगी बुत ओइरजानो एई तौगे खंगनिदना असी हाइरगा चंगसिनगे तौबदा लंगत्रिक लंगंबा मिट अनिदु मागी मनाक्ता सुम चंगसिलै अदुबदा जोनी मसादु पाखलै निपा ताब्रो जेम्स खोइसु पाखतना करी तौरबनो हाइना चेंसिलै कैदौरगे जोनी मखुतु थिले तू सिदा कैनोमा लेरे अइना मंत्र सोलगा तानबनी चलु यादिए हेनरी खोइना मै थालुबददी हौदोंग अमा ओइरमी अदु उबदा हौदोंग सिदा बुतकी मंत्र सोलदी तानबदी याम चलनी कना खंजनिगे ममित मना लंगथक्लंगगा लेबदुदा हेनरी इमुंगदा करिगुंबा मा लौथोकलुगेना चंगई मागी कादुदा थेंबीदु हिप्पगा लेरमी अदु उबदा मागी लौथोके लागलिबा पोतु लौरगा केमता हाइरमदना तुमिना चटके तवे ता हेनरी थांगलंबा खोंथांगदु चपलेपगा यंगलै नंग हौजिकसु अइबु वारुरिब्रा लाइबक थीरबी अइगी पुंसिदा ngasiदिना खोइना अइगी चंगजफम पिबिरे अदुबु अइबुदि ngakpiramo अइता सेंगना लांदि लांदबने अइबु नंगना याम हंगोये हाइबा खंगे अइसु मसिना नंगना इंगोंदा वाही अमत्ता हाइदबने हेनरीना कपकनो हौजिकति नंगी कपपगी मतम लोइरे थेंबे नंगनु ओइनिंगबु पुमनमक ओइसनो अइ नंगिदमक्ति मतम पुमनमक्की ओइना लेपकनिए हेनरी अमदि थेंबी मखोय अनिगी ओमदुना लेरंबा नुंगाइतब पुमनमक ngasidi phongdoknaduna awa nungai sanari aduga हेनरी मागी मपागी मरमदसु तमदुना मपादा लेरंबा नुंगाइतबा पेंदबा पुमनमक्तु कोखनबिरमी तालक्तुदा मपानदा लाउनरे हेनरी सु प्रप चेंथोरे अदुगदी फत्रबा ngarang phajindaba saroi ngaroi putbread singdu laaga हेनरी खोइगी अकोइबा दुदा लेरी मखोइना चंगबु सुंगमद्रे कोइसिनदुना थमखिबा लाइरोन तिरोन यावरबा लई सिंग अदुदा जेम्सना सिदी सुमसुम मसिंग यामखलक तौरी अखोइना फाजिनदबा सिंगने अदुगा मखोइना अमुक फाजिनखिबा मयामदु थादोकपा ngamखरदि अखोइना ngakpu yam warani हेनरीना अखोइना तौगदबा पुजादु हौरसिदना जेम्सना मतम यौद्रिङैददि कानरोय अखोइना तौदौरिबसे अहिंग तांगलो इचि खुनबा मतमदा तौगदबने अदुगा अयमदि हेनरीना पुजा तौरिङै मनुंगसिददि जोनी नंगना फत्रबा लमहेन तुहेनबा बुट ब्रेड यावरकपसिंगसे नंगना चेक्सिना सेनदुना लेगदबने हेनरी खोइसु मखोइना कोइसिलिबदुदा अमुकसु ताइरेन तौरगा इसिंग चाइथोकलमी मरमदि मफम अमदा पुनसिलगा नमसिलाबदि हाइबा असि खंदुना अहिंग तांगलो मतम यौसिलकले हेनरीगा जेम्स कदु मखोइगी पूजा तौनबा तौरई यामना चावबा मैजाव मा होगले अदुगा सेम सारी जोनी प्रप चंगसिलागा मैजाव अदुदा मथुन ओनसिलगा मैति अगले अस नुंगाइ रे मैसिदि फजना असि मंगाइदना नुंगाइ बाइदो थाइना ngang ओइरिङैदुदि उचेकसे फारगा लौरगा चादोनि नुंगाइ बनि हे नुंसिदा मतमदो हेनरीना तुंगदगी मैति इबा नुंगाइ ने मैसे मसि कैनो मसुम सुम तौरेने पूजा तौनबा तौरिसिबु बुट मयामसिगी मरकसिदा मैति इनेगे नते साख्रब कालेनसिदा नंगबो इबो अइ वा मखाता हलकनुको मतोमतगा मोंद्रंगा सानदना वा nganglगा लैदिने जोनी दु हौगलगा अइ युम चखरगे नंगदि सेंगोंदा यामना यंगसिनबु माले नोइदा लैरेना तौरिरो मसि अइना सुम इ कारक्तरने मपालदा पाइरगा लंथोखिदुनेगो बुट सिंगसिना चारगा सिरोना जोनी दु कपngang तौरई
ai hujmak yum chatkani chat khu chalo ada tombina na khoi ani sina unaba sungya hek yade chikna doiga aduga unadre hekta koi thi thinaba angang sinatre hojik nupi angang thiba matam yaurabani ne jonina khangni but nupi ma pharga loge henryna lolo sakta du nupi kanana yabigadorgi nang ha ibunga aingonda ni ne but pumna mak na kelisa nangdi mawulumbado khangaba henryna joni bu phuge tawe joni tombi gi marumda changsilaga le ani du unabasu yade unadrasu ngaunaba haibuduni marup ani ki nungsinaba si jamesna mamma tab yosilakle lao kuithari khai aikhoi di hena mamang jirakani masi khak gyan tanasi henry su changsinduna phamkhre james ka tawraga puja hokre jonina akoi waduda chattuna leide butsingduna punsilaga makhoina semiba chakrabi wadu thugai ki tawramba mafam singdu tairen tawraga lairon tilon chonduna ising dukhi tombiga ani duna chen duna yam kanna khonari jonina ising khangchai chai waduda but amana as thuppe khara khara da chayo jonina chalo he naptana sia khara da chayo kaina but manasu sakne na hangoi man khai iruga chunglu ram do mande nang jonina ising du khara yam chai sile kare ai bu iru jarabu kaina but nang so amadusu chaina phangbududa prap chen khre joni matomta mabukta khali but singsina ai si iru sunglu jadaba mini se khang kharjala ne phanadi kuiramani ai ne iru jarakri se somdana mukta khoisu puja tawri adubu kanaba ifang phangdabadagi mamaduna oina kanna tawri ngai ima ai kari tawjau haibno chalo nangi khongmi khara puraka natrabadi yaroi magi puja duna mai pakhrabadi makhoi gi mantra sakti pangal kanba hengalakadoidi makhoi na ngangna riba sanari bawari adu nakanda leiriba makhoi kharagi marakta moi ahum amadi gyan tavada sauning mana lore nupa amana muktagi masaktu ubada asawbasu phathaba ngamda magi tungda hapiba thang adu satoklaga thinge phawbu khali magi marup amana tawdanaba kanna hairi makhoina adumna tawrubada thawaidani moina manga dawribasi masi khangbana makhoi khanglabasu sauningabsu tuminna dumak leirami muktana tawruga magi mi ani khak puraga laiba ani asidi mana wakhal manghan kiwa ngaktani somdasu tombiga jonigana kadaida kari haina yam kupna question senaduna leiriba tanjani muktaga konana makhoi khara adu lakpo ubada joniga tombiga du pakhatna kamai tongni sidi ani sidi puja tawba hokre tombina chalo aigi lukhumda aina utup ama thamlambani lokthoro joni du pakhatpa henduna henry khoigi manakta chensilai nipa lai henry wa ama tangangde khumde magi puja du tawduna dumak lei mukta lai haibne but nate sibu kamai thingdoino henry joni da mamittu khaneng lei wa de matangangde apangba joni na masi amata khangba nate wa ngangba yaba yadaba mi khumba khumdaba haina su kaya ama leiribani tombi su makut chai ama pairaga hai nakhoi amata changpa yaroi muktana hojikte ai nakhoibu hingduna mata thamara ai gi lambida hanjin apanba pirade nathwaidu chaplepi makha tade koisinduna thammiba du makhong thangjin ge tawrakpani adubu yadre upai leite muktadi angakpa phangkhre karamna henry khoina asuk heiriba mahino khanbada makhoi henry khoigi wakhal amata tawdre james bu hena yekhre maramdi mana oiramgani haiba wakhal asida tombisu makhoi gi manakta changlakpa yaro haiba si khangbadagi amukka hena usittana hai kamdau sebanang kamai tok seba muktasu magi ngamjabi haijabi mahisingdu sizinaraga manungda changba yanava yam kanna khonai adubu upai leitre maramasina koisiliva adugi wangmada masu mapon machai kei puthoktuna magi phatrava sarwangaroi singdu punsilaga nekhaina vatawi anambana fajilaga thamkiba maramasina yam wana thoktore magi areiva singdu kawbada tongsangsu yauna lai tongsang tapna kamaina aibo khut thadoino yengo aina haiba miyoiba adune ada apikpa ma chonga leise ubra kaingona asegi hangoi manba se ngai khone aigi crush tu kaida sakhajano khangde ni mabo awawa bibi ba matawdu ayeng bangam debu
Muktana Nakoi kari yengli Nai khairga changchilu Bhoot Pret mayamdu loina tasilaga Khara sontava changbada lai tawba jaga yengduna changnava yam kanna honare Muktasu araibadi nate Masina Johnny khoina semaga thammiba chakravyuh adu thudeknava tawrei Johnny su pakhatuna magi isingdu khiktuna yam kanna honai adubu ngamsilaktre makhoina nambana henjilai magi su haijabi mahaisingdu loina sijinaduna tawribani adu phawba wasilakpadagi Henry sidi bera karatore noi ani gi puja du kayam walige masi hana amukta yengsin khisilaune Henry hogatpa yadrasu tawriba phiba masina lusilakpadagi James na nang chalo nang disi kairasu kaijirasanu hayeng tawrasi Henry na mathang sangtharagumse ngasi adum loisilasi chalo aikhoina si loisinab tawrine yaknabana aikhoigi thawai waina lobu soidre chalo Henry sulai aduga adaida taramba utupa ma pairga hekta muktada langai mukta makoktuda pali I tholakpadu ubada mukta sauna nang maknai ngondo ikhen thokhalaba phai asi hairamaga magi but singdu changsinava henna pangal sakti hapkhirami mayamdu goro goro hotuna sumsum changsilakpadawna tawri tombi du apunava amana pubagum masadu gyantadana koisilibadugi wangmada thokke haina tawrei Henry khoisu tap phai Baba kaidno tombi du khumlakte adu ubda Henry na tombi bu yam kanna chingthoknava honai adubu tombi na khut hairei makhoina lairon sonbaga changbanate mukta khoigi saktina asukki matik kanba henkibana Bhoot Pret singduna changsilaknava hotnava aduda Johnny na ising chai chaiduna tanthoknava honai santi su tholaktuna akoiba adu khoiju leikham tharaga tanthoi adubu mukta na araiba sakti mahi kaya sijinaduna kemta kanaba phangdre sumsum akhoina namsilake tawriba mayam asi thembina imungdagi yenglei masu pakhatna thoglei mayam adu ubada kibna lore Muktana Thembi nangi thawaidu hinglawadi aiga loina chatkhasi law hojmak Thembi pakhatna santi gi marumda leisile Ima Ipema karigi mapalda tholakpano nangna sasu nungaiba nate imungda chango Thembi du santi na imungda pusinaba tawrei Muktana khudombi du singlaga aina nangbu kaidoge habdo yengo na thwai kanbinaba aina sinbasi yadrade Henry na hey khudombi du kakkani matung manang mangwanda nangi khudombi du utladi Mukta khangna noglei magi bibuknungda naupuri ba angang ase aigine aigi aduga masu kuirero taibung si thadoga asibagi khayata tagadoba hojikti kanana suma bu kanba ngamoi madusu tamthiraba thawai na onba soiren angang oigadoribani wahidu tavda mayamduna yengnarei Thembi su pakhatpa kivna masadu kainoma tawrakle Henry su tasengna ngakpa phangle kare sa nangi hek nupibu asiguma phibam sida thamba aduga nangi I matum oiriba nasa sibuna phatraba thawai ohenba ngamba nangdi mapok khudingda tinkang oina pu Mukta du usitana aina khudum chankraba saji amo mamabu amuk nangna aigi lukhak chage haina hojik su khallibra Henry na magi haijaba mahi kaya swalaga Muktabu nungsitna humdo khale Mukta su masadu phanaba yam kanna khonai aduga mana amuk Henry da halakpada Henry sor phungalai honba ngamlaktre yam wana khanglibdu ubada mayam chensinare Thembi su kappaga ta Henry kaitawrage nang imungda chango nakhoi sida sum leirabadi nakhoi khudong thiba thokani chango tanja adudani karom daino khanghaude Johnny du imungdei prap chenthorei aduga morok mayam am mai tharga yom duna koisiliba adugi wangmada langsilai ngasaidagi khoiju lekhampau khangduna leramba but singdu leiba ngamlaktraduna khangba lakpa ngamdaduna chenthoknarei sidi morok ni chelo taingona karamba minoni butpu morok tharga talisibo sibu taremi chelo aidi tikini da supomi haidana apumba pokhairaga sibu tare tongsangdu sauna morok mai tharaga hat ki tawba khangni nang taingona yadre tikini pokhaidore Mukta su havadalore mana Bhoot Pret singdu khamna batawre adubu ngamdre mai thokpa kai duna chenaki masidaidi Mukta su khangduna leiba ngamlaktrabadagi phuk hogalaga chenki